nkhani ili apa ndi ya ku DRC pamene asilikali akumaliza ndithu amayiko osiyanasiyana kuphatikizapo Malawi nanga a Paul Valentino Phiri amene ali mkulu wa asilikali akutipo chani pa nkhani nanga pamene papa madongosolo ayende bwanji AI zonse ndithu wanyamulani mkuluyu tiyeni timumvere kuti akuti chani guys. Valentino Phiri mwazina General Valentino Phiri akuyankhapo pa zomwe dziko lino limapindula pa ntchito yokhazikitsa bata mdziko la Democratic Republic of Congo DRC, pempho la Malawi ena kuti dziko lino lichotsa asilikali yake ku dzikoli komanso ubale wa dziko lino ndi mabungwe ya African Union, United Nations ndi Southern African Development Community SADC. Ntchito ya peacekeeping ndinene kuti popeza kuyamba mchichiro yotetsa mtendere iyi ni ntchito yofunikira kwambiri munjira zingapo. Choyamba imapereka mbiri yabwino ku dziko kuti dzikolo ndilofuna mtendere silofuna chisokonezo ndichoyambirira. Chachiwiri kutumiza asilikali kumathandiza kuti asilikali aja azikhalanso ndi experience ya ntchito ya usilikali bwino pochoka kwathu kuno kukagwira ntchito kwina. Izi zinso zimathandiza mbiri ya dziko lathu mmene ikugwirizanana ndi mabungwe a dziko lapansi. Chitsanzo mwanenapo kuli United Nations, pakali pano kuli SADC, Southern African Development Community, komanso pamwamba pake pali African Union. Mukati muonetsetse mabungwe awa ndi amene kawirikawiri amafuna kubweretsa mtendere pakakhala vuto pakati pa mayiko. Tikalongosola kapena tikati tionetsetse mbiri ya MDF imatsatira mmenemo, komanso izi zimatsatira utsogoleri wa mayiko andi apaso zilongosola. Utsogoleri kapena atsogoleri athu a dziko lino ndi mmenenso akhala kuonera kuti azithandiza mayiko ena. So kwambiri ndi kubweretsa mtendere komanso kusonyesa commitment pa ntchito yobweretsa mtendere pa dziko lapansi. Aliyense amafuna achikuyendeza bwino. Ine ndikukhulupirira kuti dziko lathu limaonanso zinthu mmene ndalongosolera. Ndikukhulupirira ndakwanitsa kusalani. Mwakambapo kuti tikamapita kumene kuti magwira limodzi ntchito ndi mabungwe ngati SADC ndipo ndife mmembala African Union penanso UN, koma patali ma-argument ena onena kuti mwina tikamatumiza anthu ana UN anyamata kapena asilikali athu amakhala well equipped, koma mwina akakhala mbali ya SADC imaoneka ngati equipment yawo ndi yofowokerapo. Mwina ngati MDF mungayankhulepo motani? Ngati MDF ndine naso ngati mtsogoleri kumeneko ndimafuna nditsutsepo. Akapapita ku UN amakhala well equipped, akapita ku SADC not well equipped. Sichoncho. Pali njira ziwiri. Tikapita ku UN amazitchula wet lease ndipo dry lease. Wet lease ikutanthauza chani, dry lease ikutanthauza chani. Akati wet lease ndiye kuti chimene chimachitika inuyo mumabweretsa katundu wanu esewocha ndiye mumagwiritsa ntchito. Mukagwiritsa ntchito iwo aja amakulipirani. Dry lease aliweni amachita provide katundu, koma izi sikawirikawiri ndiye mumagwiritsa ntchito. Chimodzimodzi SADC imayuzanso matemo omwewo. Andi mission ina iliyonse chimene chimachitika amati standard uniform equipment requirement or standard uniform requirement equipment amati SUR aini yake. Mission iliyonse imakhala ndi zinthu zimene akufuna inu kuti mukwaniritse kapena mukhale nazo. Musanapite amatumiza anthu amati ma-inspector amadzayang'ana amachita approve. Ndiye palibe dziko limene lingachite impose payoka kunena kuti ife basi tikubwera kumeneko asanapambane ma-inspection amenewo. Ndikuti muchite deployed and ku SADC, kuti muchite deployed and ku UN pamakhala ma-inspection amenewo. Ndiye mwina ndikuonzepo kapena nditsutsepo kuti sichoncho zimayenda mmene ndalongosolera.
tikudziwa kuti ndi maphindu anji amene tikumakumbula kwambiri tikatumiza anthu ngati amene timadziwa onera kuti pali mwina maiko athu nkhani zachuma mwina yotumiza anthu iso ndi imodzi mwa forex ena titakunena choncho moteromo. Sikudziwa kwambiri kuti ngati dziko likupindula bwanji ku nkhani ya economy tikabwera ku nkhani imene aizona anyamata athu zimayenda motere. Anyamata athu aja akapita kumene uja akakhala kuno salary yawo imayendabe, koma akakhala kumene uja amalandira allowance. And allowance ili magulu awiri. Gulu loyamba ndioti amalandira participate allowance kuti azitha kugula sopo, azitha kugula kandi fodi ameneyo, komanso mwina akhoza kumako kandi ka soft drink kazina zimene munthu zingamusangalatse kuti asachite kukhaliratu. Kachiwiri allowance yomweyo imasungidwa. Allowance ija akamaliza mission yawo amadzapatsidwa ndalama zija. Ndalama zija zimabwera ndi zimakhala amati troop allowance. Pa troop allowance anthu amalandira. Ndiye ndalama zija sizibweratu mmakwacha, zimabwera m'madola. And anthu aja zimapita ku banki, and amakalandira kuchokera ku mabanki malingana ndi period imene akhala kumeneko. Ndiye mukalongosola nkhani imene imakhala mmene ndalongosolera. N'chifukwa chake anthu ena amanya kuti ayi zimatha kuchita contribute ku forex. COVID ndalongosola mwanondomeka. with zomwe zakhala zikuchitika mwina sabata imeneyi M23 choncho kutipheranso mwina anthu atatu ndi zina kumeneko, pali anthu ena amene akunena kuti mwina ni nthawi yonena kuti mwina tibwereko. Mwina ngati MDF makoza onena kuti mwina abwereko kaya anyamata athuwa mukuwawunikira motani? Ayi josavuta imeneyo mbali ina ndi ofuna kuwomereza mwina makozi, koma pamene mukupita ku zinthu ngati izi chimene chimachitika kapena zimene zimachitika ndizi. Choyamba mmasayinana amati MOU ndi organization imene kutumiza. Ngati ili UN ndi kuti pali memorandum of understanding ndi United Nations. Ngati ili African Union ndi kuti pamakhala memorandum of understanding ndi African Union. Chimodzimodzi ngati ili SADC ndiye kuti pamakhala boma MDF kusayinana boma malo mwa MDF kusayinana MOU. Ndiye pakakhala kuti pali kufuna kuchita withdraw, choyambirira ndikufuna kugwirizana ndi organization imene munasayinana nayo MOU ija. Nkhani yoyamba kapena fundo yoyamba imakhala imeneyo. Fundo yachiwiri kuti SADC kapena AU kapena UN ichite intervene mu kubweretsa mtendere mu maiko, pamakhala zinthuso zimene zimaonedwa. Chinthu choyamba ndiche UN imapita kumene kuli mtendere koma nkofuna kuti anthu akambirane, iwo amati peacekeeping. African Union imapita kumene kuli mtendere kapena kumene dziko limene lili mu organization yawo ikhoza kupita. Ngati kumeneko vuto lili pa mavuto amakhala ndi mtima ngati wachichimwene kapena uchichemwali, achimwene anga avutika ikhoza kupita malingana ndi mmene akuonera secretariat ya AU ikuonera. SADC imatenga mbali zonse koma kwambiri imafuna kufunsidwa. Ndiye ndipereka chitsanzo ngati inali nkhani ya DRC, ndiye kuti DRC inakapempha ku SADC mutithandize ndi vuto, SADC inapempha maiko kulitu vuto ku DRC yeti entipite. Ndiye pofuna kuchoka ku mamishoni ngati amenewa, SADC ija ndimene iyenera kuyambitsa position. Sikuti Malawi ngakunena kuti abasi lero ATM zibwerera chichoncho. Ayi, tinasayina na MOU komanso SADC ngekuti si ife asilikali athu achi. Yes, administratively under it, koma kwambiri operationally akuchita answer ku SADC. Ndiyo pakali pano SADC mwaombaso kuti kunali Troika meeting ku Tanzania, lero kuli summit ku Zimbabwe, komanso African Union iliso ndi summit yake I think lero akambirana ngati sidzulo, komanso kunali East African Community Summit pankhani zomwezi.
ndiye mukaonesesa kukuoneka kuti mabungwe ambiri amene amakhazikika ndi nkhani zobweretsa mtendere onsewa ali consent. Ndiye Malawi singati tsiku limodzi kungodzuka basi zibwera kumene kuja kuli asilikali ambiri. Asilikali osakhala okha ali ndi katundu amene amagwiritsa ntchito. Sizingatheke kuti asilikali anyamule katundu pamutu pawo. Chifukwa sadikiyo ndiye kuti yenera kupereka logistic arrangements kapena ndine kuti ma logistics ake kuti kumene kuja tibwereko. Ndiye kuti pali ndege zofunikira, palinso zinthu zina ndege zokuti ziyende zofunika kuti mwina papezeke ndalama. Ndiye nkhani yobwerako kunoko tikhoza kunena koma ndiofuna kuti tichite respect tinene kuti ma legal mechanisms amene ayenera kutsatidwa. Mwina ndilongosole chonde. Apa ndiye pamapeto pa programu yathu iyi yapadera. Mu programu iyi Imon Pilingu amacheza ndi mkulu wa gulu la asilikali ankhondo mdziko lino MDF General Paul Valentino Phiri pakutenga nawo mbali pa ntchito yokhazikitsa bata mdziko la Democratic Republic of Congo DRC. Munali ndine like, share, Malawian cameras, subscribe.